Ŋa̱c ca näk gaatkun ca yɛ jiök i̱ ti thi̱n kɛ ɣöö mal a tëë ti la thiec kɛ thi̱n rɛydɛ. Salva Kiir mi cɛ nhɔk ɣöö bɛ mal i̱ bɛ bɛ la dhɔran gua̱a̱mɛni kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kɛmɛkɔl ëë cɛ duec kɔn cɛ jiök mɛ bo̱o̱k kɔn kɛ kɛmɛkɔl. Ɛ thiec kɛl. Ci ji̱ rɛwdɛ nɛ kɔn tëë ca näk kä Nathɛr gaat tëë ca näk mɛtdan kɛ ko̱r guic nɛmɛ mɛ cua läŋ ŋa̱t mɛni. Ɛ jɛn ɛ ka̱a̱ni. Ɛn cɛ thil. Cɛ lär yɛ. Yɛn nhɔk yɛn mal. Kä yɛn i̱ diaal ɛ kuan ɛn ɛ kut duny cɛ rɛ mi cɛ ram mi ci gat li̱w cieŋ ɛ dan ɛ ko̱r Nathɛr. Cɛ rɛ mi cɛ ram ci gat li̱w ɛ ko̱r nyaŋ. Cɛ rɛ mi cɛ ram ci gat li̱w kɛ cieŋ ɛ dan ɛ ba yɛ ben juɔc raar kä Nathɛr ɛ kuaŋ cuɔr alɛ. Cikɛ cu ruëëc wi̱i̱dun. Ala kɔn Nuäär mi cä wee guɛcä kɔn kɔn da̱ŋ ɛ rɔɔdan ɛ kɔn nhial tiɛn gɔw. Ala yɛn pastor-i. Nanɛ rɔ̱dun kɛ nyin ciey ti lat ti̱ni. Ɛn la jal lat ɛlɔ̱ŋ ni kä ti nyin ŋuan kɛ ɣöö Kuoth ɛ pi̱ cual ɛ Kuoth. Ci Yecu kɔn jiök ɛn ɣöö ji̱n mi yär luaak Kuɔth ji̱n bi Kuoth yär. Ala kuäär Yecu Kritho mëëdan mëë jek kɔn ɛ. Mëë cɛ luaak Kuɔth jek ala ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱m la kɔakɛ ni yio̱w thi̱n lɛl kɛ ŋuni thi̱n cuɛ ŋu lɛl cuɛ kä juɔc raar kɛ diaal kɛn diaal ɛ kɔakɛ cɛ wee ci yɛn luaak gua̱a̱r dee bɛ la la gua̱a̱m mi jiɛkä. Yɛn pastor i̱ na̱k kɛn i̱ gaatkun ciɛ ma̱a̱r bi yɛn wa̱ny cuŋ nhiam cɛy-tan. Yɛn pastor na̱k gaatkun yɛn wa̱ny cuŋ nhiam wut mi cɛy-tan. Kä kɔn mi ci kɔn ɛ jiäk ɛn ɣöö kɔn i̱ diaal ti i̱ ci kɔn dual kɛ ko̱r ɛ go̱o̱r kɔn mal. Ɛŋu cä wun ɛ kɔn ɛ baŋ ɛn ɣöö mal i̱ ci nɛy nhɔk ɛ cäŋ ɛ na̱k kɛ gaat kɛ cakɛ gaat ɛ ka̱m i̱ ji̱n Salva Kiir ciɛ nhɔk ɣöö näk nɛy kɔn Nuäärä näk nɛy. Nɔmɔ cia dee lɛ la̱t bä. Kä gaatkun ci kɛn yɛ bi ciɛn. Gaat ma jiök gaat tëë ci li̱w ci kɛn yɛ bi ciɛn. Ɛ cia bi Salva Kiir nan cia la cia dhɔl pa̱t wen ni ɛ kä Nathɛr ɛ kuɔ yɛn kɛ thi̱n. Dhɔl cia kɛ pa̱t wen ni kä Nathɛr ɛ kuɔ yɛn kɛ thi̱n. Kä mɛ te riet mi gɔaa mi la lar kɛ Nuäär in ɣöö jɔɔk yi kɛn guic. Riet ɛ gɔaa lar kɛ jɔɔk yi kɛn guic. Dhol ɛ cua dɔl lɔr ɔ mi ɛ kuäär ɛ kuäär mi gɔaa mi go̱r ɔ bi ti gɔɔ bä la̱t ɛ cɛ cär kɛ kuaŋ cɔr alɛ. Cieŋɛ dan ɛ ca ɣɔk dhɔl ɛmɛ ca kɛ pec ci dhɔl yɛ guic ɛ pɛth dhaŋ diɔ̱k. Ka̱n ɣɔk kɔn luɔc jɔk. Kɛ ɣöö wut ci Kuoth ɛ cak ɛ nɔm bi wecdiɛn gak ɛ cäŋ bɛ ɣä duul yieth. Ci dhɔl jiɛn ci ŋuɔ lɛl cikɛ ɣɔ̱kiɛn kɛn ɣä luɔc jɔk mɛ ci ɣɔ̱kiɛn luɔc jɔk ɣän cɛ gat i̱ cɔl i̱ riey nhial. Ba dhɔl ben bök kɛ jɛ. Ɛn dee lar ɣöö nɛ Kuɔth Nhial ti gɔw cuanɛ Kuoth cuanɛ puɔl. Ram mi näk ni na cuak wi̱i̱ kä jɛ bä pal kä jɛ. Ca wä ram mi kuɛɛthä. Ɛ jɛn mi ba pälikä. Ram kuɛth yɛ Kuɔth in gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ jɛn thilɛ pälikä cäŋ nhial. Nɛ Kuɔth Nhial lanɛ mɛ kɛ thuɔ̱k. Kɔn weri can waŋ piny ma pastor kɔn. Bi ku ten nhial kɛ kuac luaac. Komi jiäk la ja no̱o̱ŋ ni cäŋ. Kä bi kɔn rɔ ben pur kɔn diaal kɛɛl nɛnɛ. Kä yɛn dhɔl kɔn tëë la duɔl mëëdan gan muɔrkun tëë gɔw tëë yɛn ŋuäŋ kɛɛl kɛ tëë ci rɛ̈p nhiamdun. Cia kɛ tim. Kɛ di̱t kɔn kɔn weri kɛn diaal ci wi̱cdiɛn ku yi̱i̱c. Ci ku ŋuɔ̱n i̱ yɛn gɔw yɛn te yɛn dhɔl kɛn yɛn tiɛt yɛn rɔ̱dun tɔ̱ni. Bokɛ ca bä gaat Nathɛr mi ca raan guic ala wee ca bac lɔcdä la jiɛth ɛnɛ Kuɔth. Wee ba na bokɛ kɛm ɛ kɔl tuɔk jɛ kɛ Nathɛr. Cua kɛ bo̱ŋ ma ɣɔɔkun cua kɛ waŋ ma titkun nakä kä ma jiökun. Ɛ walɛ ca pa̱r wi̱i̱c kɛ ŋa̱ ci dɔl lɔr ɛ ben pa̱r wi̱i̱c. Kɛ duŋ yio̱o̱ni koc ci yɛ wä tuenh kä cɛy-tan. Mɛk tɛth. Ci lɔcdun cuk in i̱ ɣöö kɔŋ yɛn i̱ dɔlɔr kɛ mɛ ci lɔcdun la̱th thi̱n ɔni. Ɛn ɛ tääk bi nɛ Kuɔth ti kua̱n nɛ Kuɔth bikɛ guic ciɛn cieŋ ram mi gua̱n cuŋ mɛ mual diaal i̱ lar ɣöö ram mi gua̱n cuŋ no. Cieŋ ram mi gua̱n cuŋ ni. Duundɛ ŋa̱c jɛ dee kä mi jiääk kɛnɛ mi gua̱a̱ mi dee Kuoth liak kɛn mi ci Kuoth dee liak ŋa̱c jɛ kɛ. Ɛn mi raan jiäk nyiɛɛr ŋa̱ ŋa̱ nyiɛɛr kuɔth ci Kuoth Nhial kɔn jiɔl a thop thok jiɛ jakä lɔr. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth bar rɔ da̱a̱k kɛ nyin cɛy-tan. Kä rin dan kual a kɛrɛ pi̱c in wä luk ba tuŋ ni a kuam mi di̱i̱t ba guäl a kɔm rɛwdɛ kä mɛ ci ku ben ɔ pi̱c ɛ tɛn. Thok duël nɛn di cɔal i̱ Nuäärɛ. Mɛ ci ku ben ɔ gua̱a̱r ɛmɔni. Dee yɛn ja̱ŋ ɛ nɛn ciɛ ma̱a̱ri jäl kɛn kɛɛl kɛn dee kiɛn kɛ gaatkiɛn wä yɛn mɛ kɔk yɛn ɛ gaatkun. Ni ɛ ja̱ŋ ɛ te kuɛn yɛn la guic la nɛy te teti. Bi naan lɔcdä ben muɔ̱n ya gua̱a̱mɛ ni cɛ lɔcdä muɔ̱n. Bi naan cɛ lɔcdä muɔ̱n. Cɛ lɔcdä jath. Gaat duany gɛk cɛ lɔcdä jath pi̱c. Mi cia bi naan lath cɛ lɔcdä jath. Cɛ ŋa̱c ɣöö wec Nuääri cɛ dak. Kɔr a liak gan ka kui̱c ɛ pi̱c. Bä support wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Cɛ lɔcdä muɔ̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mal. Dɔlɔr mi ram mi gɔaa cäŋ ɛ dan mëë ba gaatkun buɔ̱m buɔ̱m da̱ŋ bärɔw bɛ näk. Ce̱tkɛ jiök. Ɛ ja̱a̱ŋ ba liet kä thilɛ warɛgak mi ci dɔlɔr ɛ gɔ̱r. Kä thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ Gatwec Kulaŋ. Kä thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r Lam Buth. Thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ Kuɔn Puɔc. Thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Gaat ma jiök. Bia nɛɛkun pa̱l lia̱a̱ nunu kɛ mi cɛ luɔt. Dɔlɔr gaat kɛ ka̱ni. Ɛn gaat ka kä Uganda. Gaat ti diaal ti ri ciötkiɛn kuan gaat kiɛn i̱ kɛn i̱ wi̱c kɛɛl kɛ yɛ tämɛnɛ. Ca yɛ juac kä dɔr waak ɣɔɔ ku la ka̱n kɛ biɛtdɛ. Yɛ la na̱k kɛ biɛtdɛ ci yɛn ku la jiök. Ti dee ni kɛ la ɣöö thilɛ mi ri̱i̱dɛ. Kä ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö ji̱n kɔŋ rɔɔdu. Dee jiök ni wec gua̱a̱r in gua̱a̱r mëë ca kɔŋ wut ɛmɛ mëë cual i̱ gar ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kök ɛni. Rɛy wec mi cual i̱ Nyirɔl ɛn i̱ bok kɛn i̱ jɛ te Nyirɔl ɛ Salva Kiir kɛnɛ päl i̱ mëë ca ŋɔ kɔŋ ji̱ Nyirɔl diaal i̱ bä wec päl kä thilɛ jɛ. Mi cia ri jɛ ɣöö yɛn i̱ di thil luɔt yɛn i̱ diaal tɔ̱ mi cia ri jɛ ɣöö cia thil luɔt kua wä thil pɛ. Kua jiök i̱ thil pɛ ci nɛy läŋ. A gaat kɔ ci nɛy ka̱m mi cäŋ la ka näk lam ni ka näk i̱ cakɔ luny kä ji̱. Ba rɔ guath kɔɔrun yɛn Nuäär tɔ̱tni. Cia thil luɔt ɛlɔ̱ŋ.